Zigege. Ndimaphika ndikugulisa zigege. Ndimadzuka matanda kudya nthanda isanazimirire kunja kudakali kachisisira. Ndimazipereka pa ntchito ipoti ndipo ndipezerapo la sopo. Kamoyo kamanyazi ndi nsoko zimveserera. Ndidakasakaza kalekale. Ndimazungulira ine mmisika ndi mmakwalala. Chitungwi chochita kusamba kuyitanira kusalekeza. Zigege. Dzuwa ndi mphepo zithera palanga thupi kumananga nkuchitanji. Poti ndikapindanso manja mphechepeche. Ndikumazimveserera kumangozikanda. Mbanda kucha gombeza kuzikokerera ulesi utandinyengerera. Ndingambe kuzunzisana wankukulu kutika ndi njala. Ndithu ndimagulisa zigege. Nyasala ndiwachita khambi uyu munthu kungopinda manja ndisoka. Ikakhala nyimbo ya umphawi tayimba ndikutopa pano tikungosisima. Tili ngati pasiwa nkhope zafuwa misozi njosakata m'masayamu. Kukwera mtengo kwa zinthu ndiwo mabala otisausa akamfansi yanjife. Kutimatima kwa magesi ndani lero angachite chitukuko. Poti amababashopu otcherera ndojambula nyimbo, amakompyuta ngakhalenso onesa mpira amene ndi awagwira manja ku nkhongo wa nyung'unya mayi Malawi. Koma amayesayesabe mwina siku lina zizayenda. Ndiye ndimadabwa nawe mzangawe yemwe kukacha umangokhalira pabawo. Dzuwa kutuluka mpaka kukalowa chochita chako osaoneka. Siwe olumala nyonga uli nazo mphambenso adakunenkha kuthekera. Koma ulesi ndi manyazi ndi zodasankha pa njira yako. Kupempha ndi kulowa mungongole ndi zomwe iwe umadziwa. Ukamadandaula maluzi mtima muma ndisusula. Dzuka usagone galamuka kutulo wa chinyamata dzuka. Mayi musakhalire manja kudalira mwamuna chozammawa sichidziwika. Tithamange titakitake poti chilenga thambo apasa olimbika. Kochepa kakhobidi kakapezeka tiyambe timalonda. Ntchito za manja maluso kaya ndi ulimi umene tiyikirepo mtima. Poti ndizo singationjole mukhwekhwera umphawi. Sika zatu kokha mbamba kaopa kulawula chamwini kutukwanisa. Ndalama zili mmanyazi ndithu kupangira khobidi sipanyasa. Ine ndimagulisa zigege.